Ia whaane ene eina oia. Whaane ene eina oia. Ia maua lunga. Nona whaane ene eina. Iawi ia oia e tangata uma. Papia maona tangata pa ia o le tupu. Ia whaane ene eina oia. Whaane ene eina oia. Whaane ene eina oia. Ia maua lunga. Rona whaane ene eina. Iawi ia oia e. Whaapea mauna tangata pa ia o le tupu. Ia whaane ene eina. Exalted, He is exalted, He is exalted on high. Creation will praise Him, the saints will adore Him, the King, exalted on high. E tatau I lea tua luna vinga. E au ina whaane ene. Ole atua e mamalu, ole atua e paia, nona viinga e le whaua. Ata mai maloma ata isau. Wa whaalia I lea tūlau. E leo lilo I lalo. O lea tua lo poto. Au mai le tae au e o I le po. Alleluia, alleluia. Hosanna via le atua. Wa uma upo le ngangana. Tau mawhai e whaamata. O te ia nei oe ilo uanganga. Alleluia. La e oe le vinga. Fiu Ualesi. Si tia Ualesi
lo ua tua o le atua e a fio mala le vi inga. Haleluia, Jehova le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. Whapale ina oi le vi inga le whamanu ma le whane tanga. Aleluia, aleluia, aleluia. Tumo atu ya te oele vi inga i o wae, whane ne ina lo suafa e whawa. Talo ili nei tai ao, whaafteitele. Aleluia, i lautou singa o mātou i lunga o mātou mue. La whai mai au whaamanuianga whaaftaia i o mātou loto, whātou ese se mea o mātou se ma vai ai. Mātou le whātinonga posa, mātou whai unga i se o na whai. Whaamole ta mau, whaamangaro mai le au unga e angasa. E ala ia Yesu ke risolo wali i malo whao. Tasi mai ele por kalame lau whanau le nei tae au Tuutuuima Le Afi. Ia mātou wala au lele e ile isa surungia lele i. Haleluia ile malama lele i o lau upu. O mātou wanganga ia vivi i pēa i ate oe leo. Do aifo istasi o whatara leilo na soifua malono o langa au om. Haleluia. Tuutuuima Le Afi a wina atu le afi o le anganga pa ia. Haleluia. Ina ia wha malama ngia ai le vai ma le pōna. Fatasi mai a moi mātou le tae au. Matua foi o mātou uso ma ainga o ilungo o penga to whailangi whamanuia i a te ilato. Suafo Yesu e wala awai. Amene. Hallelujah. Ia, whatalo whasi tātou ainga li tae au. Suafo manu Yesu ke risolo tātou wali imano tātou whaola. Ia le praise God. Ia o le tātou te ieli nei tae ao, ia o te lofo i malaneiva i aso lo tātou whasoaina pe ele winga o le tutupu whatasi a ke riso. O le tutupu whatasi a ke riso. Ia le li. Ia i le atua le vi inga, ia i le atua le whamanu, ma le whanetanga. Hallelujah. Praise God. Mai ua awina e Yesu le to fitu se furu e whaiva venga matala i le malo le atua. I o teimi ua awina i Yesu lo na so fitu se furu tangata. O le ata leo tangata ia sa awane i tono ai kupito. Aino i akopo ma lumera le atua. Leo ua awina e tala. Ale mana onga. Hallelujah. Whaateleina i ate oe, whaateleina i ate alo tātou unau e tutupu whaatasi a ke riso. Pia no whae pe atu i ate oe, le fio mai o ke riso ma awina mai le anganga pa ia. O le fesoa soani sili le amo i tātou, o lona fina ngalo le. Hallelujah. Pia tātou wharamolomo i le. Ananafi le tae au. Hallelujah. Tele me o ia te au fia tu ina tu ai le mawhai o tu ai a fio mai le nganga pa ia. O le bi ia le li. O le ale winga o ia mea. O lo tātou so o whatasi. O lo tātou tu tupu whatasi le ia ke riso. Pina whai lo ia te oe vi ia le li. Se le mana ia hallelujah. O le tātou whanongo o le tātou tau whai. Au in tātou so o ia ke riso. E fiu o wala ese lulu i tātou e lulu stase a ele whapera le lulu ina. Alanga e alana lulu ina i tātou e tofa i tātou whātua po moni, po whamaoni, po malosi, po vai. A whaia vai e to e ta a mai e le atua e sila fia lava e le atua mea. Nā te au mai e le whamalosi e i tātou sanga whātupu ina ilu tātou malosi. O awina i sulto o fitu nga furu la me o awina i langa o lei il whamanu yanga le o tautala i Yesu i le to fe Yesu e avere ia sila le li po ha maile lau savalinga ia o a mai fo i lau savalinga o a mai tātou savalinga o a mai tātou wanga i atu. Hallelujah. I lea taimi, ma lea taimi ma lo tātou iai i whamuianga lea tō mana o awina no na au so.
Se face tala inga. Hallelujah. Pio na wina I ta ona nei taimi o ta iai. Tau se face tala inga, tau se face whaasoa, tau se face share, face whaamalosi, ili whanau le atua, ia wais tasio e whaamalosi ai i ele, ia se I whai tau so nei tatou a inga o ilunga o pina tawai whau. A pae se iuli talofa, J. Jimmy Brown, William talofa, Wataimon talofa, vi ia le li. Paulonga tu valu vi ia le atua, praise God. Michele fua, talofa lava le aingo le whatuatua. Eliepa J. Umanga, ma lo le soifua, ma le langia ma lo le whaita talo. Sa a aliva, fasia po aliva, ia vi ia le atua, mata salava. Salava abau kalati talofa lava. Arieta Mijo talofa paise yuli I ia le li I le angai mai o le aingo le whatuatua. Fufonga metusela talofa vi ia le li. Mua le funua le tai au. Fonga metusela valo posima Arieta Mijo talofa. Eliepa J. Umanga ia whaatalofa atu le ainga o wangai mai. Ia, be wa vatu tatu eli whaatalofa. Talofa tafo ili tatu ofisa autu. Global Kingdom, talofa tafo ili uso au auna. Malfaltua, ia ofito I tonu ia ifo ili au unanga ili ataimi male ataimi. Ia vi ia leli almona male peai vi ia le atua whaamalu ia atu I neita ea o ngitele a pulu ia vi ia le li ne utato ia I le awina atu le mana onga ia tato tutupu whaatasi hallelujah e ala ia keriso wa tato ilo keriso wa tato ilo lo tato o lima tato whaola wa tato ilo o ia na maliu ilunga le satauro mo mea o tato I loa le aso maliu mo tato I loa fo ile aso toi tu mo tato I loa ia mea al fisili la mea tupu ai whaalave ma tupu ai vie singa ma tupu ai misa ma tupu ai fe vai inga ia te I tato te leo so o whaatasi a keriso tato te I loa ia mea na whaia keriso mono so I fua mono ola wa tato I loa maliu ti ngā hallelujah male alofa tu noa o le atua o whaalia I lona alo pele ina ia ola oi, ia ola so se tasi. Hallelujah. Whaamanga lo ina o le lalo. Hallelujah. Alefa mai au I lato uma natalia o ia ma whaatuatua. E iai alitalia, e iai fo I whaatuatua. Whaila uta utinonga ma e talia Yesu. E whaina e le stika I e whaina ule nofo I e whaina ule taofi ai. Ia e wha ese ale mea aluanga ia ile hallelujah le olanga ma soifua a ia vi ia le atua me le tau mori ia te oe ele o lo tatou iloa I Yesu ele o lo tatou talia I Yesu e ngatai hallelujah a o lo tatou whaatua o lo tatou whaataita ia ma lo tatou whaatotua le tali tonu I mea na whaia kerisu ia e te le whaia I se mele anga I lo usu. Le ua o le auso e tala I la le winga o le me o le mana onga ia tutupu whaatasi e le na o le auso. Hallelujah a o oe mau. Praise God o le whaamaru yanga mo le tupulanga for the next generation. O le whaamaru yanga oe o le whaamaru yanga o mo leisi tupulanga o lo tupu mai. Hallelujah eva ai ia te oe malo uso e fua eva ia te oe malo walanga pe o le awina o le auso. As a lamp, hallelujah, praise God, on their way as a lamp in the darkness. O le malama lama I le ala, o le malama lama fo I le pouliu. Praise God, le ua I le auso. Tu sama le afionga le atua o. Lucia Ioane la faele, ta lofa le neita e ao. Ye ua o le alfa moe o le malanga. Ina ia o lato so fatasi. Ina ia o lato tala ia tu le fe au le tala lele.
wa o male mana wa tuuina wa tufaina atu Yesu o mea na tuuina atu Yesu le wa o malato o le mana mai a ke risepe o le tala le atu ia Mose a moi tangata e fitu se fulu i toi ina pe awhaiua wa ele la va avelno ya mai na ele la autu ina atu e ini isi o nganga o ito tonu ia te oe ea e faso atu o ele uina mai le nganga pa ia a olive le nganga na tu ele atu ia Mose le la tu fatu le waenga i kilo o le manu malo na ia te oe whamanu ia ngā le atua ia te oe hallelujah i lau savalinga fatasi ma le nganga pa ia e whamanu ia i se loto o le isi tupulanga ma le isi tupulanga o ila ato o eva ai ia te oe a o whamanu ia mai le atua ia te oe ma lau tala inga o whamanu ia mai le atua ia te oe ma lau savalinga o whamanu ia mai le atua ia te oe hallelujah ma lau fuala le tala le leia le atua lou whamalosi au o lou whamalosi au na nae hallelujah e whapea ona awina atu mai loa e tangata ma tilo ia i tangata e whai e ma whamanu ianga i le isi tupulanga hallelujah o mea na ia te oe o mea le ia te au o mea le ia te i tato hallelujah tato te whai loa atu whamanu ia mai leo le atu mali tala le mua le tusia Ioan Timoteo anam ta upe lua anam whai mua lua ia tau tua nama o Timoteo a o nisi tangata. Mea na e whalonga mai te o nisi tangata i o lato i loa na o atu for the next generation. I ia le ali. Hallelujah. Nono winga ele ngata i ate i ta ua. A ia whai oe as a blessing. Make yourself. Hallelujah. Make yourself as a blessing from God to bless another generation. Ina ia whamanu ia ai le isi tupulanga. I ia leli. A taile atua a o lea me watu umai e tatou te whai. Malo pausima ta alofa. Tuisi bililo ta alofa lea ngai meo le aingo le whatotua. Whamanu ia atu le atua isi o tatou wa inga mafuta. Oina mana tu fai o ma family o ai fa não sei tu o tu tu silia na fa fonga mai de ana yo tala le a Paulo ia Timoteo hallelujah Timoteo Colossi Tesalonia oso mai lo mai tamo Timo o le nei mātou te ai o iatu o le nei e mua i mea uma o te apopo i atu ia whaia o lenga rono vinga pe o me leu tatou whalongo i ai ia tatou whaleo le atu o tatou ai ngana ngata fo le tatou whaita alo sanga praise God hallelujah pai o lenga matatalo le ngata i tatou ole atu le atu i tatou te talo ma whaatonga ma whaaftai mo tangata umalava o mo tupu what is it o say me ava mo praise God oi o le lua le Timoteo sorry e lo le mo le lua le Timoteo mta upu e lua alo no foi mo lua le la foi tau to le nei o elo watali i e fa malosia o le lo fatu no o lo ia ke riso Yesu ia te o le manu malo ke riso ma ia te o le lo manu malo le ke riso le lo fatu no o ame tele fai mai tangata e tupu ale lo fai ia te o hallelujah. Talo falama bi ia lele. Pennington talo falama. O ame fai mai tangata o
Whaaleanga mai o a tau ai maa mai aia. Nea whamalituspa ia ole nei o lo watali ie ia whamalosi oile a lofa tu noa o ia. Hallelujah. O lo o ia te oe. Lea lofa tu noa o lo o ia ke riso Yesu. Ia te oe na o mai ia ke riso Yesu. O mea fo ina e whalongo mai ia te au. I lumo mori mau e tōtele. Ia e tu uina atu ai I tangata whaamaoni. O e ua mawhaia o nā oa o ina atu inisi. Ia mai le maanga ia a. Ia mera le passing ta tōts. Tuutuuima Le Afi. O le ata leo Tuutuuima Le Afi le amai I le awhai upu. Ia tātou loa. O mea tātou whaalongolongo e u whaamanuia mai eile anganga pa ia. What Holy Spirit, how Holy Spirit blessed us. You are to share. Hallelujah. Ia e tu whaatu. Encourage your brothers and sisters. Hallelujah. Your church. Hallelujah. The congregational. Ia whapeon tātou whaamalose I tono le kalesia. Tu tupu whaatasi. Elenga tala in tato ia I lo le flow o lau tau tala o le flow o mea uma tato te whaia. Hallelujah, o le taita inga lilo a lea nganga pa ia. Le ua awina so oyo. E ua awina o so oyo. E whalau mea whai upule ina ia mana ia lau tau whimai. O mea fo ina e whaalongo mai a iatea na whaalongo ai Timoteo ia Paulo. A o soifua Paulo wa tofa mai e Paulo anga I whaife au. Ma I lato uma o e whalongo ina ia tu tupu whaatasi le ainga o le ato. Ia I loa e Timoteo le awala ma le whainga o lana tala inga malana tautala e tautalai. Pei ona ma ia ona baba ia I mori mau e toa tele na mori mauina le tautala Paulo. E whape na fo I tātou mo le tātou titilo ato ina ia whaamanuia le ato. Whaftai pia kata ala le nei tai au, whamuni atu le atua. Ioi. Tātou tea oa inis tangata, ina ia mawhai fo ia I lato, ona oa o is tangata. Halo, o ngā runga nā le atua. What the Holy Spirit blessed us, make yourself as a blessing to share the good news. Hallelujah. To pour out the blessing of Holy Spirit in your life to another. Ina ia whai ona awina atu ma whaasoa atu. Manuia o le atua le to tonu ia te tātou istangata. Ia matau le lafa mai ele o le upu ma le ngutu. A o le amio. A Elena o le upu ma le ngutu. A o atato wa mio ni ia le lie ese le tautele ma le sasala o le amio. Tilo ia ie mana o na o ia I tangata tele tangata I le whai mai aia o na o le mana o na. Ta fia peia o e sole. Pape na al tele o tala tangata. E la va peia e le whai. E le whai tau tuspa. E ala na e fia peia o na e tele o ilo ina le me mafua mai. E mafua mai. Hallelujah. I le ola mai o le ngangpa. E marifina ngalo leo le tua mo oe. Ia whai oe matangata e whamalosi. Ia tupua I le ola ngao tangata. Ia tupua I ola ngao tangata. E le I le atua. Praise God. Leu tātou fo ima I tusia. Tātou tus whaitau. Leu a ole au so whamarianga le atua. They receive a blessing and that blessing you are to share. A wangi tu ua ia te oe. A ia whai le whamarianga wa ema wa ia whamanuia I le stangata. O manuia o ia te oe tau whai ia tawhi atu. Hallelujah. Tau whai ia maua e le isi o uso. Ina ia whaiwhi ona tupu lona ia o langa. Hallelujah, e fia I le li. Kauri I tālofa. Aria tamicho tālofa. Ni ia le li. Ia tupu ai lo wolanga. Mato tupu ai o tātou wolanga I le li.
tangi amu ta lofa lava bi ia lele. O tele tangata ia wo fitu se fulu tangata. Tangata wo whamanuia ia ile atua o ia ile hale tutupu whaatasi o le lato ngāru wenga tā la ili tala le leia lele. Whae loa atu le mālo le atua. Praise God. Whae loa atu o whaapula ina o lato ngata na o lea marefe au. Tutupu whaatasi ia ke risu. O whetala atu fo o ia te ilato. E tele le saito e se le ina a ole au whainga aruenga e to ititia. O lea ia outou ai o iai ileli e ana le saito. E se le ina ia awina mai e ia ni e ngā rue i lana saito e se le ina. Ia leu whaelo mai te leo le ngā ruenga e tauna whai. Tele le tangata. Hallelujah. Praise God. Le saito e ta tauna maua mai. O le tele a nganga e tau ona whaamanuia ina. Aia, ele on whaina stick together. Ele on whaina maafuta whaatasi ma le ausu. E ese mea laia nga e ai o lato roto. Haole mana onga lea. Hallelujah. Ele lava ili nei fitus fulu. E oe talai. Haole mana onga ia ole ili atua e tele le saito e mo mia le au whainga luenga. O lea ia outou ai oi ai ile ali. O lea talo sanga. O talo talonga maulenga. Whaia talo talonga maulenga. Pea tātou wala au tātou te tālai. Tātou te whasoa. Aora tātou wala tātou te ole ile atua leli. Ia e lofa mai lo uso. E le na e vava ai ilo uso. Ai te mano ia wha manu ia. Talo vātu ilo uso. Talo wala uso ngana whaila utu si mule anga. Pi ia leli. Maro lava whaftaile. Angai mai nei tae au malei fo mai malei whangunga lei. Hallelujah. Ia, le ainga mare whanau le atua. Te rini pām, malo le soifua, whamare atua muri anga, whaftai tele lava te filo, ai tae aoli tā ole, uke lako le wa ole valu. Ni ia leli, ia pea uma wale poka lame le tae ao, ia, no uso wale vali atua ile. Hallelujah, pole. Uma poka lame, ia anga ia tau i tonu amare wa ole valu, ta filo ai. Sa longa manuia le, nei tae ao vi ia leli. Ia leli peo la winga wha lele. Ia le whasoa lele ia te oe. Hallelujah. Ai mana o tutupu whaatasi ma le isi tangata. O le whe au leo ambato ele atua e te whasoa o manuia. What a blessing in your life. So you are to share to someone who are listening. Hallelujah. Ma vama ai. Ele ngata ile whalongo a leba ai. Watch. Look. Ina ia manuia lona o langa. Ma ia ilfa. Ia ona mana onga ia tutupu whaatasi. Ia io e ina e le tangata. Hallelujah. E te le whawhita auli e taumwhai mai tangata e ave ese le mea ro tātou taumwhai. Ano tātou wala. Io tātou wole ili atua au maisana au whainga luenga. O ina au whainga luenga. Tātou o maole au whainga luenga. Hallelujah. We are servant of God. We are to serve. Hallelujah. Our Father in heaven through the name of Jesus Christ and the moving hand of Holy Spirit in every time. Yala ya Yesu Keriso. Malengayo I mayo le nganga pa ye ne mfuntato maua family yanga I lea taimi ma lea taimi. Hallelujah. Ina watu ia fauta o te awina atu o tope o tamai ma moi le vao luko. Ia le whaingo fiara le wala le tato te. A o ana luko o ana mea whainga talo. A inga le whailua mai ele tuspa ia. Hallelujah. E te alu e tau atu le tala leima e whailoa atu ngā o a o nistangata. Hallelujah. Ina ia mawhaifo ia I lato o nā o atu. Let the kingdom and let the word of God and let, hallelujah, the good news expand and extend. Ia whalau te le ina le fionga pa ia le atua ma le tala le leia le atua. Ali I Julieta uli talo whalava le te aon teine mai Hawaii. Ia wa mai le ainga tuisi vile lilo talo fa. Ia whamuni atu le atua le. Ia
ole mana onga le tia o ale istanga to na ratu le fa pena o ina ba fa na wa o ina le e fa o ile ba ia fa na o istanga ba ila fa na o so le kama ki ala o fa na o le fa o le fa na e fa pena fa na o kula fa le esele se ka ke ba ai le pa u se me nga ka mi ai so le o tengi nga yo me la uma me o pusa apa so se esele manga yo ba yo la fa manu ia ile roto anu fo ile o tanga le fa nga yo ile porca la mele wa fa ina ia nga yo ia ile so ifua au no lista mat ua ola ile lista mat hali ol mana oma ia tutupu fatasi ia ola fatasi o afa manu yanga o ia toe fa tua ile tua fa ma fa manu yanga ile tanga la another generation and another generation to generation. Hallelujah. E tu fa yai. E fa so yai. Share yai fa manu yanga le tu e fa ila to ma fa manu yanga na ambata tu ya te oe. Fe na e au mai yai. Ni nyau mea. Ni atato mea. No. It's all from God through the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord. Wow mai lo tato wali. Tato te fa so mai le wo le au so. Praise God. For mai le o te awina to o to le va lu ko sa ye fo I tangata fa sala me ye tangata fa I me le anga la I tutu mai le ala ai awe te popole awe te polato na ta oluko tangata fa I me le anga hallelujah te fa ya to fia poko ya se like yo hallelujah praise God if a penarta yo tato witala tangata ai tato tita faya yo tato samari le mana faola male mana faiva venga o Yesu ke ina ia topule malo le tua nga lulu e fatasi wa tele tangata o ile lotu ai le lotu etas e o akava I me o le meanga I ka kwa ile ava yaso le e fusu ai lu mol farsa ali poe ia le va kalo va Filipe went ia poe e lama ia fiele e fa pena telo tangata la na le tato te o ya on tato fa soa iai tato io ia leli tau iai tala lele tau iai hallelujah le me fina ngalo iai leli ina ia o tato tutupu fatasi o le fato nunga le ale nganga pa ia mana batu ia ile mana ba angale nganga pa ia falongo de tangata esea e sui na falongo longo ia te ele ono sui o lo a o le au fainga wenga o to fia ele atu tele le saito lulu a le mana onga le ia tata watu e faino maso o le fale to te ulu watu ia to te mua I faiatu ia manuia le ainga nei ia etal no tangata to tau te tau iai po ni fale po le tau mo fale a so tangata ele va pentau te ona fale ola iai tangata I lungo le awal fa so iai pe a fai o iai tangata o le manuia e o atu ia te ia lo o to fama la o to fama manuia ale ai e to e fo I mai ai ia te o to hallelujah tangota la tus pa ia hallelujah ole upu ole atua praise God e pe ole sawe palasi ana ilupe ole kiona na palasi mai le langi e manuia le mea ia ele fo I fua mai le upu ole to e falongo e fo I mai le upu ole atua mo le whaamonianga e fo I mai fo ua e mala iai aisea ona ua e te ena le upu ole atua to e wha soa to e mo oe to e whapea ona whamalo si ai oe a le ua e te iai ile malai e te malai ai a samsula talofa la via lele yo o mai ile malai ai a te tato hallelujah ele fo I fua mai ai manuia le tangata e faia le me fina ngalo I ile ali ele fo I fua mai tala inga pe alu tala ile upole atu ai tato fa uta nei te I wato e va tu o fa vale mai ai oi praise God
ona e tele tangata e whai la to vinga o tala e ola wanganga le ola wanganga le ola wanganga le on ele ingia wanganga na ole whaupunga ia e alu ma le tala le tuspa ia e alu e whailo atu le malo le atu e tele ia alu e sueni a nganga e ta uai oe a ia e whapeani i ia le atua ona le nganga o le uso whalongo i le upua le ali ele o sau upo ele o se upo stangata e whalongo i ele tangata pe awhai ia fitu ia outou no nofo i le afale wai poe ono pe awhai o iei tangata o le manuia e o atu i aila outou wha manuia ale ai e to e fo i mai ia ia te outou to e fo i mai ale upu i ale atu e te alu e tala ia tu si aia mala ia le tangata na te ele upu ale atu tato ia le vai tau whainga tā ma le vai tau o le luluti haleluia o mawhauwhaunga ese o tangata ano no ile maulotu ia paulare me ia tato ilo ia e tautala le upu ale atua ale whati nonga i loa mai ai o le atali i ma le awhawhine lea o le atua vi ia le ali talo fa Anthony tanu wasa ma le ainga ia le atua malo fo i wha malo silneita e au wha manu i atu i le ainga saurel fai upule valu ole ai tau te o atu iai wala tau talia fo i outou ia outou ai mea e laulawina mai ia te outou ia outou wha maro lofo i e mamai o ia i ma ia fai atu ia te ilatou ua lata ia te outou le malo o le atua ua lata ia te outou le malo o le atua na le winga o le tala ua lata ona faa upenga ina outou e lea nganga paia. Ole mena na fola mai. Hallelujah. Ole malo le tauma olai. Ole nganga paia. Ole nu ule na fai le atua ia Abramo alu ile nu e tafe ile sua susu ma le melo wainga. Once faa upenga ina oe malua mafuta ma le nganga paia. Ete ai mea lolo ete ai mea sua mali ete tofo ile le ata o le lale lei o le atua mana whamuianga i atua. O ati ngā tātou te ui mai eke ai a oi ai mea lolo. Ete ta ua o mea lolo ngā ma mea ti ngā. Ete whaftai ile atua ono mea ti ngā o ma i ate oi. Whaftai sou o le vasa. Wala sila fia le atua ete ilo le leile winga o lo whaftai atu ile atua ia mea uma. Ona ete le mawhaia se mea. Ele olo malosi olo e aluai. Ele olo poto olo e tautala ma e ngaluai a o mea uma le atua. Pefta ia imatinga. Ia nei poka lame ia ua. Ua whaifoisina umi o ilunga o pinga ta whailan. Ile amatanga nei poka lame ta te fiu e aitala le anga tangata. Whaafia po poto tangata e whaima i atala. Hallelujah. Tala valea tangata. Ia tate whaatai ole mea fia na mea manongi na ata i tolu ta ai mea valea tangata e whaimai. Aia. Langa ele oa ule na usawai. Na usawai mo moli le tala le leia le atua. Whaatonu ai au whaatonu ai tau. Tate o e tau watu ula na tala le lei. Oka. Tiele fo ina langa maile o. Ia le vasenga. Ia wale watu poka la mene ili tae au nei. Teimina bene ia latu le ouli ia latu fo ile afi. Hallelujah. Ia walu wa wafiu wale tangata lato. Ia walu wa umana tua inga pala wale. Umana tua inga atala leanga. Hallelujah. Eti lo tala leanga na eto e fo ima ili tangata e fia ile ali. E loa paulo le sawa ia ile e kale siya le atua. Ora tangata alena faima faa manu yanga. Faima ipu o le tala le leia le atua na tofia aisia ua fiu e fai tala le anga mawhasi o tangata ua fiu lana pelu e sa saa le toto tangata aya a laeba ai atua alu e atua al tala le ina ia tutupu fatasi. Hallelujah. E la li stimi e te vai atua ese le filinga o e Yesu toa lebana ona e Yesu ele fai o e matangata e tala i al tala le leino ese kaua sel mate langa sisila le atua ile loto tangata e ula vale male mafau le olanga
ai au ina fatula I mai mafaima au ona le atua. E savali manuia le fefe ina mea. Ai a faima mea sua malie inu waiti ngā mawhaingata. Wana iloa o le atua o lo la fata sivi ia le ali. Hallelujah. Eu pesfulu a ole ai touche o atu I ai. Wala tou le talia fo I outou. Touche o ai I o la tou awala. Ma whape atu. Ole ele lava nai lo outou a ai. Ua pipi I mai ate I mātou. Mātou te toe so loi atu I ate outou. Ai peita ia outou I lo le mea. Le nei mea. Ua lata I ate outou le mālo le atua. Le fatua lata I ate outou le mālo le atua. O a mea se, o a mea whainga tāta uiai. O le mālo le atua o le nganga pa ia. O le whamanianga, the kingdom of heaven. O le whamanianga le nganga pa ia. De ilu mātu le mata upu le tatalo ai o mailo mālo. Da le mālo o le nganga pa ia. Ina ia whaia le fina ngalo le atua I le langi e pe ona. Ia whaia lau fina ngalo I le lalo langi pe ona whaia langi le fina ngalo. Wa tatalo wa tatalo a mai I lalo. Wai vai em whaina e au mai I lalo. Lo tatalo au mai lo malo o te o lai. Whaatumu mai lau o ono. Vai kakalo a au mai I lalo le au so o le nganga pa ia. I le whaalongo I le si ufofonga o ke riso ma le upu na le atua. Matua tatou whaalongo I le upu le atua. E wha ta mao a inga ina I tatou. Po mai tu se te utu me a whai tau te matua whaalongo I le si ufonga o le atua. E whaalongo le langi a te utu. E o mai I lalo le langi. Ia se vai le nganga pa I o le peresona lona tolu o le atua. A lo mana o mia e ta mani ta ngata lato ke wala watu matauana watu mamana na watu iai. Au mai ka ke manga oi. Mai e tangi pe ele o se mela a mai e te fia sio oi. Po se mea mai te fia tangata poto ai mai e tangata ilo. Hallelujah. Ola ia ale upo le tuspa ia whaia te oil na e te masanina e mana o ile ngangupa ia e te lo mafau faulele. Mai a witi ai tele le meline I e mpua. Talofa tu faltua ia Priscilla Augusto talofa. Ia alofa atu I le toina. Alofa tu sio tatou ainga. Praise God. Hallelujah. Ia valo pausima talofa lava. Praise God. Talofa tu ese ta Stefano. Ia malo le soifua. Ia leli. Ua faa au penga I olo tatou tutupu faatasi. Ono olo tatou iloa o le anganga. Le lei o le anganga pa ia. E me fa pa ulua mo ia fo ilista ngata ia a o el tangata wa e ola ina le nganga pa ia ma e mafo fo le nganga pa ia ia le ali e to sina ma ia nganga ia te hallelujah ia le to fo mo ia fa tia una ile fonga el or si tia or sua fo Yesu le tati avea o le mana o le to sina ma ia nganga o le winga na o le upule tutupu fata sil tala le ia le to o le lenga ma le tutupu fatasi taisia o ai na tosi na mai hallelujah tasi lava na o le nganga pa ia o le atua e ala ia ke riso Yesu le ua tatou maua ine I mea uma manuia maua lene nei taeao ni ia le li o I talofa ia te o e koasini o I talofa ia te o e petsaita a wa ana whaia I turo masaitonu o vavenga ua whaia ia te outou po wa leva ona outou salamo ono nofo I le I e tala ma le lefu. Io le tanoanga inu onu wa I tonu a ele malama ele whalongo. La e atili ana pua a mio a. Papena I tatou. O le talanoa la I o le talanoa il nuo o kalaia. Le savalia I Yesu ma whai whatao. Ma whai wa savalia I au so. Ia matalanoa. Ayo atu inu uia sole. Hallelujah. Ore nu o fa manu yanga ia leva ia tu e te mai. Talofa le pai. Lau le falasa sopo talofa bi ia leli. O le ete ena mai el tala le ia tangata le noa. Fo mai le ana ta watu. Ana ta uitoro masai tonu. Wa leva na lato a afule ia tala. Wa leva na salamo. O le mana onga ia tatou salamo. O le mana onga o le fi au nei tau tutupu fatasi ia keriso.
Fa feon tato tupu ma tau le ngo keriso. Ma fuanga le telo le mau keriso ile mea male farsa. Ai le tupu fatasi. Yo tu isi baba ai mea faye istangata baba ile amale. No. We need to grow together. Grow in Christ. Falongo ile upo le tu. Olo tato falongo la ile upo le tu. Olo tato tupu fatasi ya keriso. Ole ita ina lea o lowo langa ma o tato wolanga. Ele nganga pa ya, what a blessing, and lead by the Holy Spirit. Hallelujah. Ya manuia ile isi tupulanga la ya ngai mai. Ya manuia isi tangata la ya ngai mai. Na faawawa ya leo le manuia o le atua. Hallelujah. Ilana au fainga aluenga maona tangata. Fapena ona fala utele le malo le atua. Praise God, ia me ia fa upu fa ia fai vai nga fast vai HRPP vai nga sapi la ngo me tino. Ele mo waise tupu fa tasi ia mea. Ele fa pe ai mo ai alu le supa pe te alu le ape o a me ke mo wonka ifia milionga pe a ele kupu fa kasi ingis. Ele ola fa kasi se malo. Hallelujah. Ole malo le atua e mo mia ia tupu fatasi. Ile upu le atua male a aota itai o le nganga pa ia. Ua awina mai mo itato. Ia le wo iko asini ana fa ia sai tonu maturo na ba benga ua leva nga liliu mai. Nu ese ale ua ia tu utu so mai mo o tala le. Le fa mai. Hallelujah. Ai fio lolo tulo masai tonu ya te o tau ile fa masinonga. O oi foi kapa na umi. E faia ina e oi le langi. Ia lai mita ngale mi mika kapa na umi waipi ole main city le to tonu o le vasakali le ia. Pei ole ai le tele ina watu ia Yesu mfa ia o kapa na umi. Le fatu e faia ina oi le langi. Ele faia ina o pe afa ele mo se tupu fatasi. Se ola fatasi. Hallelujah. Pe afa ele ita ina o ele nganga pai. Ia sa moro watu no le ita ya nga le ia tu le tu mfa manu ya tu le tu le ita ya. Tato te mo mia tato tupu fatasi le upo le tu. Tato te mo mia le nganga pai ia fio mai ne ia fa matala ina ia fa pe tato fia fatasi ia. Ni o tato oli fatasi ia. Tato ngā lue fatasi iai. Tato whamanu fatasi le suafa manu malo. Le atua le tamā, le atua le alo. Le atua le nganga pa ia. Ke riso Yesu o le whiauna ia awina atu i ona so. Ina i o atu e tālai. Whailo atu le malo le atua. Ma ia tupu fatasi. Hallelujah. O atu inisi. Ina ia mawhaifoi. Ona o lato ua o wina nisi e totele. Ina ia ile bu polo kalame o le tupu fatasi. Hallelujah, winga ile malo le atua. Famunu ia le atua ia te oeala ia Yesu Keriso. Hallelujah, ile neita yao. Faftaita ma, famunu ia lopa inga. Ona o Yesu le li iman faola e ole mabala awai. Amene. Ya tutuli mai sumalua. Tato polo kalame masani. Tato po kalame fai pea pe tasi se upu pe luani upu pe tasi sautani. Ai fai whamoni a ngore telo le tangata na ole no fonofua ai ka ke fiu e lau lako ingo ke le pupole le lau ako ingo ala ua kulau. Ai tate alofa i lou no fonofo ua fia ni polo kalame. Ia e te le eisau se te le eisau ko mengi fa se e fa peangi e o le ilea mea malemea. Ia ilo ato o lai te ola alave ato lai te oti. Ole mana onga ia ola le tangata i le upo le atua. Awani e ola no se awa onga sfaifi au. Ole ola o mea uma upa polo kalame ina mo nei po kalame. Mailia nganga pa ia ina ia whauna tupu le upo le atua i to tonu o lana whanau ina ia to tupu fatasi. Whamnuia lo wainga ta mai lunga upenga ta whailangi. Whamnuia le anga me per sepa i ti peria. Fo ile vi inga ia te oi ona o Yesu. Amene. Manuia nei tuasu.